فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخورا. Валлахи, Ӏилма Ӏамдар инзаре доккха хӀума ду иза. ТӀаккха сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏилма Ӏамош волу сага чӀогӀа хьалаайвеш ву, ويرفع الذين أوتوا العلم درجات боху Дала Къуръан чохь. Ша Ӏилма Ӏамин долу нах, Ӏилма Ӏамин болу нах хьалаайбеш бу ша. Хьалаайбеш бу ша боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха Делан Элчано аьлла иза, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелим нах кхиболуш болу нахе хьаьжча, беттазна хьалха седарчий санна бу шуна аьлла. Седарчашна хьалха беттаз санна бу шуна аьлла. ТӀаккха дуккха хьадисаш деана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏилмане кхойкхуш. ТӀаккха вайгара цхьа хӀума ца дийцича, Делан Элчано дийцина: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما». Боккъала цхьа некъ арабаьккхинехь, Ӏилма Ӏамо некъ арабаьккхинехь цхьаммо, сийлахьволчу АллахӀ Дала малайкаш ма дайта хьуна цунна. Цунна ког охьабоккхуш болу метте, цунна кӀел тӀам буьллуш, цунна ког лаьтта охьа ца баккхийта. رضا بما يصنع. И цо арабаьккхина болу некъан дукха чӀогӀа реза долуш и малайкаша, цунна иштта шен тӀемаш пацте латтош, цунна хьалха лела уьш аьлла-кх цо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», аьлла кхечу хьадисгахьа, боккъала АллахӀан дика дан лиъна волу сагано, дика дан лиъна волу сага АллахӀ Дала цунна Ӏилмане кхетам лур бу цо. Ӏилма лур ду ца аьлла цо, шортта Ӏилма лур ду ца аьлла цо. Кхетам лур бу аьлла сийлахьволчу АллахӀ, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кхетам хилар ду коьртаниг. Коьртаниг кхетам хилар ду, тӀаккха и цӀена нийят хилар ду. ЦӀена, уггар хьалха тӀолибан оьшуш дерг, «إنما الأعمال بالنيات» ду цунна. Уггар хьалха цунна оьшуш дерг. Новкъа ара а валале, хӀун дан ара волуш ву со? ХӀун дан ара волуш ву со? Ара валахь, Делан некъа тӀехь чекхвалур вуй со? Дела реза волуш чекхвалур вуй со? Ара волушшехь хаа деза бусалба сагана, ша Ӏилма Ӏамадан ара, цхьаболу нах, кху заманехь инзаре дукха бу уьш, вайна гуш бу уьш, Ӏилма Ӏамош нах кӀезиг болуш ма дац вай хьал иштта. Амма Ӏилма Ӏамош болу нах шаьш хӀун дан арабевлла ца кхеташ бу окху заманехь. ХӀун дан арабевлла ца кхета царна. Нийят дац церан, я цхьа а цель яц церан. И цундела шаьш хьа ма баркаре хьа а богӀу, шаьш дӀа ма бахаре дӀа а боьлху уьш, цул тӀаьхьа шайн цӀа а боьлху, стройке кхечанхьа балха а боьлху лела уьш. Цхьа а даӀват ца до цара, я цхьа а Ӏилма хьа ца хьахадо цара, я цхьа а Ӏилма дӀа а ца хьоьху цара, я хало ца еза царна, я Делан некъа тӀе тӀеӀотталуш йолу, хьуна тӀедужуш долу хьуна дац, ответственность ца еза царна. ТӀаккха Делан Элчан некъ ца беза царна. Делан Элчанна атта даьхьна я дин дӀа, Делан Элчанна атта кхайкхина я дин дӀа, Делан Элчанна мел къахьегна дӀакхачо гӀерташ, вай дӀавоьдуш, схьавогӀуш, вай хьаьж дан баьрканаш лаца гӀерташ, ТӀаифе воьдуш, кхечанхьа воьдуш, вай етташ цунна, массо а тайпа, массо а агӀор хало лайна цо и дин дӀакхачадан гӀерташ. Яра дӀакхачо дезаш ду яра. Хьаэцар ца тоьа яра, валлахи, хьаэцам иштта хала дац шуна, дӀакхачо, кхунна тӀехь Ӏамал я, кхунна тӀехь чекхвала а хала ду. Ткъа цундела бусалба саги нийят ца хилча, иза далар дац иза. Ткъа бусалба сага нийят ца хилча, цунах дан хӀума а дац цунна. إما حجة لك أم عليك. Хьуна дуьхьал хир ду хьуна и къематдийнахь, я хьан хир ду хьуна иза. То есть хьуна тешалла деш хир ду иза, я хьуна дуьхьал тешар деш хир ду иза. Делан Элчано: «أول من يسعر النار يوم القيامة», хӀун аьлла цо? «عالم». ХӀа? «عالم تعلم». Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏелим саг хир ву иза хьавалийна, дуьххьара жоьжахати цӀе хьалатош верг мила ву? Ӏелим саг ву. ХӀунда ву иза? АллахӀа аманат делла цунна. АллахӀигари Делан Элчане къамел деш ву иза. АллахӀигари Делан Элчане къамел деш ву иза. АллахӀигара Делан Элчанера къамелан тӀе печать тоьхна, иза нахана дӀакхачош ву иза. Ткъа цундела и йоккха ответственность ю иза. ХӀа, فيما، ما فعلت аьлча, تعلمت فيك وعلمت، تعلمت وعلمت فيك аьлла-кх цо. Ша хьан дуьхьа Ӏамадира, хьан дуьхьа дӀа а хьийхира ша иза аьлла. Къематдийнахь эхь ца хеташ, къематдийнахь, кху дуьнен чохь ца хетара цунна эхь, къематдийнахь кхин эхь ца хеташ, АллахӀе эр ду цо. Хьан дуьхьа дӀа а хьийхира ша, хьан дуьхьа Ӏамадира ша аьлла. ХӀа? Дуьнен чохь иштта ву иза, къематдийнахь АллахӀе иштта харц ву иза. كذبت эр ду цуьнга АллахӀ Дала. Харц лийна хьо аьлла. Харц луьйш ву хьо аьлла. ХӀа? ДӀакхосса аьлла. ДӀакхосса иза корта хьалха жоьжахати чу кхосса аьлла, малайкаш хьадеана, корта хьалха жоьжахати чу кхуссур ву иза. Иза Ӏелим саг ву хьуна. Ӏелим саг. Цунна Ӏилма бакъволу Делан дуьхьа Ӏамийча, инзаре адам хьалаайдо цо. Инзаре хьалаайдо, дуьнен чохь, эхартахь хьалаайдо цо адам. Амма и, оцу Ӏилмано, и Ӏилма чӀогӀа йоккха испытание ю иза. Йоккха адамна хаа дезаш ду иза, ара валлалц хаа деза цунна иза. Уггар хьалха нийят хила деза цунна. Уггар хьалха нийят хила деза цунна. Делан дуьхьа Ӏама дийр ду ас хӀара. Делан дуьхьа дӀа а хьоьхур ду ас хӀара. Я окхунца Ӏамал йийр ю ас. Ӏамал йинчул тӀаьхьа даӀват дийр ду ас, даӀват динчул тӀаьхьа собар дийр ду ас, аьлла, Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххаба шен оцу КъаваӀид чохь, Усул саласа чохь хьадалийна долу и условиш ю уьш. Цо Ӏилма Ӏамадо цо, цуьнца Ӏамал йо цо, цул тӀаьхьа даӀват до цо, цул тӀаьхьа собар до цо оцу даӀват тӀехь. Атта дац иза. Цхьаболчарна моьтту даӀват деш волу саг вижина Ӏелаш ву, цуьнан цхьа а проблема яц, иштта бакъ дац иза. ДаӀват деш волу саган проблема хила езаш ю. Иза нормально ду, цуьнан проблема хилча, иза нормально ду. Цундела хало елахь ла деза кхуза, дин ду кхера. ТӀаккха вай доцург дуьйцуш дац вай, Дала аьлларг, Делан Элчано аьлларг бен вай дуьйцуш дац, вайгара къамел деш дац, вай Ӏеламнаха дийцина долу къамел ду вай хьадахьаш дерг, вай киснара вай хӀума а дуьйцуш дац, алхьамдулиллахӀ. Цундела тӀалиба уггар хьалха нийят хила деза цунна. Нийят цӀена хила деза цунна. Цунна нийят цӀена хилахь, АллахӀ Дала тавфикъ лур ду цунна. АллахӀ Дала кхетам лур бу цунна. Уггар коьрта берг кхетам бу. Цул тӀаьхьа кхетам белча, АллахӀ Дала тавфикъ лур ду цунна Ӏилман тӀехьа, Ӏамал тӀехьа. ТӀаккха АллахӀ Дала къабул лур ю цунна. Делан дуьхьа иза араваьлла хилахь, къабул хилар ду, чӀогӀа коьрта ду иза. Къабул бохург ду, наха хьо тӀелоцуш, хьо нахана даг чу вуьжуш, хьо наха хьан дӀадуьйцург ладугӀуш хир ву иза. Къабул хир ю цуьнга нахигахь. ТӀаккха Делан Элчано муха аьлла: «يجعل له قبولا في الأرض». Дала, Делан дуьхьа цо аьлла долу дош, Дела реза ван. Нах оьгӀаз боьлхуш балехь, Дела реза ву цо иза аьллехь, АллахӀ Дала къобалдайтур ду нахига цуьнан къамел. АллахӀ ма ву и дегнаш керахь дерг. Цундела нехан дегнаш АллахӀ хьадоьллур ду, цо иза Делан дуьхьа аьлла хиллехь, цо Делан дуьхьа и къамел дина хиллехь. И цундела уггар хьалха нийят хила деза, цул тӀаьхьа ихлас хила деза. Делан некъа тӀе араволуш валахь, ша хӀун дан волу, мича воьду хаа дезаш ву иза, атта некъ боций хаа деза цунна иза. Цунна дӀогахь хьо дац, с распятыми объятиями хьо встречать вийр воций хаа деза цунна, ша цӀа вахча дуй. И цундела хала некъ бу, къахьега дезаш некъ бу. Амма сийлахь волчу АллахӀ Дала цу тӀехь хьо цӀена чекхволахь дай, Суфьян ас-Саврис аьлла-кх, шен нийят тӀехь инзаре чӀогӀа дукха болх бира ша, и нийят нис ца луш масийтта шо деккхира ша аьлла-кх цо. Нийят цӀена ца луш масийтта шо деккхира ша аьлла. И хӀун бохург ду, и чӀогӀа къахьоьгуш хилла шен нийят тӀехь, хӀун деш доьшуш ду ша, хӀун дан Ӏамош ду ша. Имам Бухарис хӀун деш хилла, ша окху шен Сахьихь Бухари чохь ша цхьа хьадис яздина ма яц шуна, цхьа хьадис яздина ма дац шуна, хӀа? Ши ракаӀат ламаз дина бен бах цо. Ши ракаӀат ламаз дина бен, Делан дуьхьа ши ракаӀат ламаз дина бен ша цхьа хьадис яздина ма дац шуна шен Бухари Сахьихь чохь. Хьовсийша цуьнга. Бухари дӀаваьлла мел хан ю, 1000 сов, 1200 шо дӀадаьлла иза дӀаваьлла. Цунна санна, цо санна хьадисаш гулйина, цо санна цӀена хьадисаш гулйина, цо санна сборник гулйина цхьа а вац кху дуьнен тӀехь. Цунна сборник Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар чӀогӀа сборник хьадисов ю. И цундела Бухари аьллачул тӀаьхьа хьо шек вала везаш воцуш сборник ю цуьнан иза. ХӀунда ю иза? Делан дуьхьа дина цо иза. Делан дуьхьа дина, АллахӀан дуьхьа цӀена нийят хилла цунна, ихлас хилла цунна. ТӀаккха и цундела АллахӀ Дала кху дуьнен чохь къобал дина цунна жайна. Къематде де даллалц хир а ду иза. Ахьлу сунна вал жамаӀа кху дуьнен тӀехь мел ду цунна жайна хир а ду. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала ларош ду шен дин, ларош ду цо. Цундела АллахӀ Дала вай Ӏелам наха, оцу Ӏеламчу нахе гӀолла вайна хьакхочуш ду и дин. Ӏеламчу наха хьадалийна ду яра, тӀаккха саг веллачул тӀаьхьа цунна Ӏилм, оцу Ӏилмано цунна пайда бахьаш, цунна пайда бахьаш хӀума ду иза. Вайна ма хаарий, мел долу хӀума дӀахедаш ду-кх адам деллачул тӀаьхьа. Цо дитина долу Ӏилми, цо витина волу кӀанто дина долу доӀий, я цо окху дуьнен тӀехь нахана пайдехь долуш долу хӀуманах дина долу хӀумий. ТӀаккха Ӏилм ду иза, цо даржадахь, цо Ӏамадахь, цо дӀахьоьхахь, цо Къуръан оьцахь, цо кхидерг дахь, шен берана дӀахьоьхахь, и веллачул тӀаьхьа цо дӀахедар йолуш Ӏамал яц иза, даккхийчарах ниӀмат ду иза. ТӀаккха цундела шу уггар гӀолехь верг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «من تعلم القرآن وعلمه», аьлла, шу юкъахь уггар гӀолехь верг Къуръан Ӏамадина, иза дӀахьехарг ву хьуна аьлла. То есть Ӏилм Ӏамадина, иза дӀахьехарг ву иза. Къуръан тӀедужуш ду кхидӀа долу Ӏилма, Къуръан ду, суннат ду, шиъ вай цхьатерра хьайогӀуш ши источник ю уьш. Динна оцу шина источник чуьра бен хьайогӀуш яц вайн. Къуръани, суннати, иджмаӀи. Ӏеламчу нехан хилла болу барти. ТӀаккха оцу Къуръан чохь ду цхьадолу хӀуманаш обобщённо, Делан Элчан суннато хьадестина уьш, хьа а дестина, даржа а дина, хьаделла вайн. Дала Къуръан чохь «أقيموا الصلاة» боху, дӀахӀоттае ламаз. Делан Элчан суннатехь хьадеана вайн, муха хӀотто деза, маса ракаӀат дан деза, маца дан деза, маца дӀайолало, маца чекхйолу цунна хан, массо а хӀума Делан Элчано хьадийцина вайн. Цундела Ӏилма вайн оьшуш ду вайн. Ӏилма ца хилча йиш яц вай, Ӏелам нах ца хилча йиш яц вай. Делан Элчано, Дала Къуръан чохь массо а хенахь а Вайна Делан элчанан суннате, Къуръане вай хьовсича вайна оьшуш дерг хӀун ю? «جاهدوا بأموالكم وألسنتكم وأنفسكم», аьлла Делан элчано, Анасигара деана хьадис чохь Делан элчано муха аьлла? ХӀа, къахьега Делан некъа тӀехь. Къахьега Делан некъа тӀехь боху вайга. Шайн дегӀанашца къахьега, шайн даьхнашца къахьега, шайн меттанашца къахьега боху вайга. Цундела и массо а оьшуш ду вайна. Массо а ца хилча йиш йоцуш ду вай иза. Даьхни деза вайна, даьхни доккхуш нах беза вайна, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах беза вайна шен дегӀанашца, и дӀадуьйцуш нах беза царна. И Делан некъа тӀехь даьхни дӀахеца деза хуур дац сагана цо дӀа ца дийцича. Я Делан некъа тӀе араваьлла шен са дӀадала деза, иза мел деза ду хуур дац сагана оцу накъосто дӀа ца дийцича. Цундела и кху и вовшах кхетта хила дезаш ду уьш. Кху и хила ца хилча йиш йоцуша кхо столп ю уьш. Цундела бусулба саг оцу кхаа кӀел хьала кӀелваха везаш ву. МуьлххагӀа бусулба сага ша оцу кхаа кӀел хӀуманахь хила везаш ву иза. Я Ӏилманца пайда бахьаш хила везаш ву иза, я дуьненца пайда бахьаш хила везаш ву бусулбачу нахана, я шен дегӀаца къахьоьгуш хила везаш ву иза. Цундела вай просто дуьнен чу а девлла, хаза Ӏий-Ӏийна дӀадовла кхоьллина дац вайна. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», боху вайга Дала Къуръан чохь, ша кхоьллина ма дац шуна адам а, жин а шена Ӏибадат дай бен. Цундела вай къахьега деза, Ӏилма Ӏамадар къахьега дезаш ду. Ӏилма Ӏамадар тӀехь къахьега дезаш ду, иза цунна ша хӀун дан араваьлла, ша мича вода, цунна хиъначул тӀаьхьа, цо Ӏилма Ӏамар тӀехь къахьоьгур ду. Къахьега дезаш ду, шеко яц. Къахьегар иза муьлххачо а шена дӀанисса йиш йолуш ду иза. Къахьегара муха хьега, мичахь хьега, хӀун Ӏамада, Къуръан тӀера, цул тӀаьхьа мотт Ӏамийна, Къуръан Ӏамадина, суннат Ӏамадина, фикъхӀ чу ваьлла, шен дӀаваха йиш ю цунна. Иза цунна желание хила еза. Желание ца хилча, цуьнга цхьа хӀума далар дац. Цунна якъин ца хилча, цунна цхьа хӀума далар дац. Цундела коьртаниг шен ният тӀехь, шен ихлас тӀехь болх бан беза цо. Ша Делан дуьхьа араваьлла хилар, ша Делан дуьхьа иза деш хилар, тӀаккха и ният цӀандан деза цо, ша хӀун дан араваьлла, ша сен лелаш ву. Цундела цу тӀехь къахьегча, иншааллахӀ, кхидӀа дерг Ӏилма АллахӀ Дала хӀоранна ша тайпа луш ду. Цхьаболчарна шорта ло иза, цхьаболчарна кӀезиг ло иза, коьртаниг кхетам бу. Хьайна, хьайн Ӏамийнарг хьайн дӀаделча хьайна, вай коьртаниг баккха Ӏелам нах хиллалца, цхьаболчара 20 шарахь доьшу, цхьаболчара 25 шарахь, 30 шарахь деша а деша, Европе дӀа а боьлху ваха ховш дац а дай. Иза дац вайн дезарг. Вайн дезарг я дин дӀакхачадар ду, я Ӏилма, я вай кхетам вайн Дала хьабеллачул тӀаьхьа, вай цӀахь долуш долу хьал, тиша хьал, нах оцу ширк чуьра арабаха, бидӀаш чуьра арабаха, нах нисбан, нахе дӀакхачадан дин, хӀинца хьадилла, АллахӀа хьадиллина яра, вайна хьадиллина яра, вайна хьалха вай дайшна диллина ца хилла яра иштта хьа. Иштта атта ца хилла яра, Ӏилма Ӏамадар атта ца хилла, муссо пӀелг тӀе таӀийча, муссо хьагӀутта хьуна компьютер тӀехь. Ахь цхьа дош чу язйича, мел долу хьадис, мел долу аят хьагӀутта хьуна цу теманехь хьахдина долу. И атта ду яра, хӀинца атта Ӏамада атта ду яра, дӀадала атта ду яра, нахаца связи вала атта ду, вай муссо тайпа доступ йина, хӀинца нахана ахь ваха а вахана, вахьа а хайна, кечам бина, ахь запись йина, вахьа йиллича, цуьнга ладогӀа дог ца догӀу адамийн 10 минотехь, 15 минотехь ладогӀа, дукха еха дог ца догӀу сан. Я, масалан, цхьаболчарна видео бен ца еза, масалан, видео хьош ца хилча, интересно ца хета цунна. ТӀаккха ешам ца Ӏа дог догӀуш а вац илла-билла. Иза нахана уже муха дуьйцур ду ца хаьа хьуна цара къобал дийр долчу агӀор. Иштта тиша делла вай хьал. Вай дуьйцур дац Ӏилма Ӏамадар, вай дуьйцур дац, и ладогӀа а ца лаьа вайна, Ӏамада а ца лаьа вайна. Вай бесплатно хьахьоьхуш ду хьуна, оцу чу вала, оцу чу вала, оцу чу вала, оцу чу ваьлча. Цхьаболчарна яра удобно ю, цхьаболчарна яра удобно ю, цхьаболчарна яра удобно ю. Массанна дезарг ду шуна, ладогӀийша, дӀакхийдаш ду яра, и цундела, я, атта мел ду адам, адам муха дича баркаллехь дац. Адам кафур ду, Дала Къуръан чохь ма-аллара, кафур ду иза. Шен делла долу ниӀмат сиха дицлуш ду иза, Дала кхоьллина ду иза иштта. И цундела вай къахьега деза, вай Ӏилман тӀехь садо. МиллагӀа даже тӀолиб Ӏилм вацахь а, адам Ӏилмангахь садолуш хила дезаш ду, къахьега дезаш ду иза. ТӀаккха хьо муссо а хенахь цхьана уровнехь лаьтташ ма вац хьо. Или гӀеллаш хила деза хьан ийман, я чӀагӀлуш хила деза хьан ийман. ТӀаккха хьан Ӏамал еш ца хилча, иза гӀелло иза. А Ӏамал хьоьга ца ело, хьоьгахь Ӏилма ца хилча, хьоьгахь якъин ца хилча, хьоьгахь дац искренность ца хилча, я хьоьгахь желание ца хилча, хьоьга хьан ийман чӀагӀлуш ша-ша хьа а дена хьуна, чу ма ца дурсе ийман. Ийман чӀагӀдан дезаш ду, цу тӀехь къахьега дезаш ду. Цундела вай къахьоьгуш ца хилча, вайна иза цхьаммо хьалур дац иза. И цундела даже простой бусулба сага шен цхьа хьадис Ӏамадина а дийнахь, цхьа аят Ӏамадина а дийнахь, цунна маьӀна хиъна а дийнахь, шен цхьа пайда бахьаш хила ю, болх беш валахь, иза наушникаш тӀе а кхиссина, шен ладоьгӀучарна балха дӀавоьдуш, хьавогӀуш, шиъ-кхоъ хьадис ладугӀур ду. Иза хала ма дац, иза атта ду, иза муссо тайпа маьӀнаш даьхна, нохчийн матта маьӀнаш даьхна, гӀазкхийн матта маьӀнаш даьхна, Ӏакъидат йийцина, хьадис йийцина, муссо тайпа къахьоьгуш бу нах, амма вайна, вай бехк бу иза. Вай бехк бу, вай къа ца хьоьгу, и цундела массаьрга а весет ду, Ӏилма Ӏамочаьрга а, Ӏилма хьаоьцучаьрга а, Ӏилма дӀахьоьхучаьрга а Делах кхерар, цу тӀехь къахьегар, вай динна, дин дуьхьа, Делан дош хьалаайда, кху дуьнен тӀехь и Делан дош дӀагӀотта, къахьега, и ният хила. والله تعالى أعلى وأعلم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.